kolok kolok. Chacha, tupi thupjak chacha, khochai kolok. Khochai kolok kolok. Sisini norok. Khochai gwnang. Tupi thupjak. Thuruk bosongni bororok, chini borok da Tiprasa da borok. Khochai kolok kolok. Chacha, tupi thupjak chacha, khochai kolok. Khochai kolok kolok. Chacha, tupi thupjak chacha, khochai kolok. O khochai kolok kolok se. Chwng Tiprasa raja o baksa ma tongnai hinwi sao, pa, pari. 5 bosor swkang. O Tiprasa. O Bukumbara! O Buru! Hinwi mukung mokolni muktwi khiklaiwi 5 bosor borok ADC o borok rajotwo khai tongo. Vote rikha borok ang joto. Tamo khaikha sadi borok? Chini VC no chaloknani bagwi ekta VC o 12 jona, 14 jona chairman wngna nango. Sabo VC chairman wngna muchung bachade. VC chairman, VC chairman. VC chairman, member, member, chairman. Belai hambai. VC chairman nongno swnamnai, member bo swnamnai norok. O Gosiramni borokno jono seba ma khainai. Puila hambai rwo. O mondolni mondol president no, tei chini ex MP, chini Bhumikananda MDC ani takhuk, tei joto leader rok, tei media rok, tei Gosiram kamini joto ani rangchakni bukhuk song, ani takhuk song, ani buma bupha song. 5 bosor swkang sai thangkha jotono. Puila hwnwi sakha puila jati, ulo hwnwi party, ulo hwnwi jati, pore hwnwi party sakha. Tipra Motha o sujuk, mane ekdom 100% chini Tiprasa totong. Totong, Tipra Motha o tabuk sudu chini borok Debbarma, Reang, Koloi, Noatia, Jamatia totong. Sosol da chwng, mane ek da hwno chwng tabuk. Borokni mane thansa Tiprasa hwnmani chwng sosol da. Sosolya. Sosolya chwngno thokogo. Khochai kolok kolok. Chacha, tupi thupjak chacha, khochai kolok. Khochai kolok kolok. Sisini norok. Khochai gwnang. Tupi thupjak. Thuruk bosongni bororok, chini borok da Tiprasa da borok. Tiprasa da. Tiprasa da borok. Borok Bru jati da. Khochai kolok, tupi hungjak chacha song. Longi bo kanjak. Bo chini jati da. Chini jati da. Jati ya. Kajai chwngno thokogo. Puila jati, bo se pa jati. O khochai kolok kolok se. Chwng Tiprasa raja o baksa ma tongnai hinwi sao, pa, pari. Chacha se chwng Tiprasa wng tang sakha pho. Ma bujinai chwngno thokokmani. 5 bosor swkang. O Tiprasa! O Bukumbara! O Buru! Hinwi mukung mokolni muktwi khiklaiwi 5 bosor borok ADC o borok rajotwo khai tongo. Vote rikha borok ang joto. Tamo khaikha sadi borok? Uroni EM, norokni uroni EM. Ani bondhu bekti. Bobo contractor khaio, angbo contractor khaio agi. Sikira bole norok, uroni EM sabo. Uroni EM, uroni EM. Uroni EM, sisini norok. Ani bondhu si bondhu. Bobo contractor khaio, angbo contractor khaio. Bo ani purana bondhu se. Kuno khai maliya norokni bagwi. 5 bosor paikha. Tini jara kwtal phainairok, puila ang Debashish babuno hambai yapharo. Tini je family rokno tubui phaimani, bujikha. 5 bosor kuno khaimaya mane, 10 bosor por kuno khaimaya. कुछ ना कुछ दिएगा, कुछ ना कुछ लेके आएगा। Ma mankha norok? Ma mankha, kuno mankha? ADC ni kuno ma da mankha norok? Maya. 5 kg mairum se borok ri maya, tam ri manai. Modi ji ni train le, jokhon corona ni simi je train choli tongmani, mairum magna ri tongmani, tabukbo magna ri mano. Swngdi norok, tabuk je phaimani bridge kwtal Gosiramo phaimani, mo sabo ri, Tipra Motha ri, Tipra Motha ri norok, swngdi norok. Lama rimani tabuk lama, ani doptor, tribal welfare ni doptor, World Bank ni hoite 1400 koti rang, sudu ani borok rokni bagwi, ani bukung borok rokni bagwi, o 1400 koti rang tamo khainai? Lama, school, chini livelihood, o rang khoros khainai. Ani jara 35 bosor khajani takhuk tei bukhuk song. Ei je ani Mizoram ni phainai takhuk song. 23 bosor. Tini borok machaya, manwngya, nok kwrwi, huk kwrwi, bwsa thwikha, bihik thwikha, bupha thwikha, takhuk thwikha. Twisani twi manwngkha. 35 ta bosor chwngno thokokha CPM rokbo. Chini sorkar phaimani pore Modi ji ni netritwo tini chini ani Riyang, ani jara Bru takhuk song, jara Mizoram ni phainai Bru takhuk song no resettlement khairikha. O takhuk song no chini ek somoi chini Tripura ni tongmani borok. Huk chate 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 thangkha borok Mizoram o chini takhuk no borok. Tini borok no chwng resettlement khairikha. Agami dino ani Bru takhuk rok norok jekhane tongo 100% lama wngna nangnai. Lama khairinai, twi khairinai, school khairinai, joto borok nok mannai norok jara Bru takhuk rok norokni PTG ni doptor ni madhyome. Sabo khainai, Modi ji ni madhyome chwng khairinai, jotono nok rinai chwng. Jesuk bolong bising phano wngthung, chini cherai khwnai porinani bagwi hostel tangwi rijaknai ani bwsa bwtwi rokni bagwi. Mono hwno development. Tei kaisa wngkha ang khwnakha. O Kanchanpur o, o Gosiramni borok rokno kok phisawi bibranto khainani chesta khai tongo hwnwi. Tamo je chini Kanchanpur no naki Nagar Panchayat swnamna naio hwnwi borok kok phisai tongo. Borokno sadi kagoj phunukdi hwnwi je sorkar je ghosona khaimani je Kanchanpur no Nagar Panchayat khainai hwnmani norok je bibranto borokno thokak tongmani moni kagoj phunukdi hwn sadi. ADC no kuno dino Nagar Panchayat khaimaya. Kanchanpur ADC simo kuno dino Nagar Panchayat khaimaya. Tei borok sao BJP khai awas tisaya hwnwi je Bisramganj no Nagar Panchayat khaikha hwnwi. Chini borokno bibranto khai tongo. Bisramganj no Nagar Panchayat khaimani sudu mo Gram Panchayat no se Nagar Panchayat khaio. Gram Panchayat kaisa tongo, VC kaisa tongo, village committee kaisa tongo. Chwng ma bujinai khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng Tiprasa jaga je tongmani hwnkhe VC hino, je wanjwi berkha GP hwno, gram panchayat. Chwngno bibranto khaina chesta khai tongo. Aboni bagwi no bibranto ta wngdi. Bibranto ta wngdi norok. Bibhinno somoyo bibhinno kok sawi chwngno bibranto khaina kok khai sao.